Geografisesti minä, Christian Ahlström, uuteen päivään, day 2. Tänään me startimme nurkikaa, tupa itse. Kello on 9.05. Ja me lähdään puoliksi lennukka. So, me jatkamme kohdallisesti liikkumaan, 2 tuntia. En startti, pean kohdallamme. Isegi eile oli nagu vihmane ilm Soomes ja täna hommikul ärkad üles, vaatad. Lumi. See on küll tore üllatus, päeva alguseks. Ja veel päike tuleb üles, päike tõuseb. So yeah, eile see oli alati te positiivsed ja näeme siis, kui me liikuma hakkame. Igenes, oleme jõudnud siia T2 terminali lennujaama. Kell on 10.05 ja meil läheb 12.35 lenn. Check in ja lähme vahvasti. Turkish Airlinesiga lähme Istanbuli vahe maandumisega Istanbuli ja siis sealt Istanbulist ehk Türgist kohe Dubaisse. Lend kestab kokku vist 11 tundi. Siit läheb pool 1 ja Türgis oleme kell 5-4 ja 2 tundi peame ootama ja siis läheb Dubai lend. Kell 1 öösel peaksime olema kohal siis Dubaisse. Turvakontrollis on käidud, kõik on olemas korras. Nii et nüüd me läheme enda gate juurde, kus meil läheb lend. Liigume nüüd lennukist. Vaatud kohta uus. Läheb Istanbulis lend, esimene lend Turkish Airlinesiga. Me jõudsime nüüd siia Istanbuli lennujaama. Oleme siin vahe selles ootekohas, kus on need inimesed, kes ootavad edasi lendu, ehk siis järgmises riiki. Siin kohas saab väike chill, vähe rahvast on, pole siin õgeti rahvast. Nii et jah, ootame enda järgmises lendu. Me pidime check-in saama 18.35, kell on
18.58 meil peaks lennima, 7:30. Aga ma arvan, et meil hakkab 8, me jõuaks sellel. Meil ei lähe 7:30 välja. Meil läheb. No nii, vaatasime just paisse. Kell on 1 kohaliku aja järgi. Kui me saame pagas kätte ja suunama hotellitaksuga. No, ma saan esimesed 4 kohvrit kätte, aga puud on veel lampi. Ootame seda. Jõudsime hotelli. Jõudsime just hotelli ja nüüd jään magama, nii et hea tööd.